Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullah. Abu yang kamoe muliakan dan gurée-gurée sekalian, bunoe na Abu sampaikan Allah yang mengadakan sesuatu, ijad, dan Allah yang peuhana. Meunyoe tapeugah mulazamah antara peutakheun na ngon hana, meunyoe watée geupeuna lé Allah gadôh hana, nyan kiban, Abu? Allah Taala kon neupeuna mantong, hana gadôh keudroe. Hana neupeuna, hana neupeuhana. Jadi keureuja Allah mandua peue, karena laén ijad, laén wujud, laén adam. Nyoe nan hana troh deungon makdum, hana mungken makdum binafsih, lagée hana mungken wujud binafsih. Pakon dijih maujud? Karena deungon na geuijad. Pakon dijih makdum? Karena deungon na geuadam. Meunyoe meunan adalah pakriban cara. Peue atra Allah neupeugét? Meunyoe neuneuk peugadôh barang nyang kana, peue atra neupeugét lé Allah Taala nangko? Kon na neuneuk peudôh, neuneuk peugét, neuneuk peugadôh barang nyang kana. Nyan kira-kira jih meunyoe neuneuk peugadôh barang nyang kana, kon gadôh lé neupeugét lé Allah Taala nangko. Seucara akai, pakri cit barang nyang kana neupeugadôh. Ada lé neupeugadôh barang nyang kana, maka lé Allah Taala juga neugantoe bak barang nyang ka hana lé, neugantoe ngon na, teuma neugantoe ngon hana. Nyoe tapeugah ta'akul di dalam teumike. Bék tapike, uroe nyoe neupeugét lé Allah, neupeugadôh mandum, singoh barô neupeugét. Nyoe taratôb pada buet Tuhan hanjeuet teungku. Tapeugah seucara ta'akul, seucara akai, neupeugadôh barang nyang gohlom na, barô keumudian tapeugét barang nyang kana. Sama dengan geutanyoe peugét rumoh, cara jih pakri, peugadôh ilée hana rumoh, alheuh nyan barô na troh rumoh. Geutanyoe gohlom na iéleumé, peugadôh ilée hana iéleumé. Hana iéleumé peue atra na? Geutanyoe nyang gohlom na iéleumé, peue atra na bak tanyoe? Jahé, peugadôh jahé lé nangko, nyan nyang ka takok nangko. Geutanyoe nyang gohlom na péng, gasien sana sajan, peugadôh gasien lé nangko. Oh, lheueh tapeugadôh gasien, baru kemudian dia akan troh kaya. Tapi kon troh keudroe nangko. Kon troh keudroe. Bak Allah Taala hana meutahap neupeugadôh lapéh lé deungon tawoe. Tetapi buet Allah Taala adalah daf'atan wahidah. Nyoe hai teuku kiban neupeugét sigoe lé Allah Taala. Asai nyang bék meusepat na ngon hana nangko. Nyoe kon hai neupeugét, hana taklok kudrah, kana nyang mustahil.